Khe hambai, ang tini belai khe tongthokjak. Tini 9 Halhal Asrambari TTAADC constituency ni Asrambari village committee ni 169 family ni 516 voter BJP tei CPIM party yakarwi chini Tipra Motha phai sok paikha. Ang tini baithang Bubagrani khoroksa sengkrak wngwi tei mo 9 Halhal Asrambari ni MDC wngwi ang tini borokno lamsogo. Belai khe hambai, ang tini borokno manwi belai khe khatung khaja. Tamni hwnkhe thanai je chini TTAADC ni election o mo bisi o khub kom vote mankha Tipra Motha. Tini ni yagulo tini je family phaikha, tini family phaimani yagulo phainai village committee ni je election o chwng kha khaio mo Asrambari bisi o chwng uncontested no chwng oro kwplai wngnai hinwi tini ang kha khaio. Aboni bagwi je phainai rokno belai belai khe hambai ma rikha, mo jora tongsani no borok yapri semani bagwi. Borok bujikha, borok bai kok sai sai mankha. BJP party khaibo borok sao kuno labh kwrwi kha, CPIM hai party khaibo kuno labh kwrwi kha, karon hwnkhe 2021 bo mo Asrambari Halhali o Tipra Motha kwplai wngo, 2023 bo Tipra Motha kwplai wngo, haino hai 2026 bo Tipra Motha no kwplai wngkha. Amo hinwi borok bujikha je chwng BJP tei CPIM party o tongwi kuno labh kwrwi kha hinwi sao. Aboni bagwi borok tini chini Bubagrani thansani mari o tei Tipra Motha bodolo phai haphaikha. Aboni bagwi belai khe hambai ma rio, belai khe lamsogo Tipra Mothani pokho theke, Tipra Mothani wngwi tei ang sak baithangni wngwi je phainai rokno ang belai belai khe hamjagwi bono lamsogo. Hwnkhe tei ani logi tongo chini Khowai Zonal Development Committee ni chairman chini borom gwnang Ata Bisu, chini Khowai TWF ni district president chini borom gwnang madam Binamala tei chini mo amchaio je tinini je joining sobha je khlaijakmani abo kebo ya chini borom gwnang chini mama Ojit bini twidulmani bisingtwino tini mo joining sobha wngkha. Aboni bagwi bono bo belai belai khe hambai ma rio. Tei abono sana muchungo tabukbo je TTAADC area o tongwi je kubuni party bodol khai tongnai rok ang bong thani koinani muchungo norok sai mano chini TTAADC area o chwng tamni bagwi fight khlailai tong, tamni bagwi choba khlailai tong, abo o chobani khorang tisai manai ekmatro phang phang khai Tipra Motha bodolno National Party hai party o tongwi chwng kun dino chini ADC area no development khainani bagwi chwng kok saimaya. Aboni bagwi tak bo chini thansani mari o phayakho, chini Tipra Motha bodolo phayakho, ang bongno koinani muchungo jora tak bo tongkho, phaidi chwng pal baksa khai chini ADC area ni je manthai, je chini Tiprasani manthai, abono pal khai sanlaiwi daktino tubulainai hinwi ang kok kwcharnani muchungo aswk saino jotono hambai, khulumbai khe. এখানে ওই পঞ্চায়েত পরিচালনা করার জন্য আমরা সিদ্ধান্ত নিব, কারণ এখানে এলোমেলো অবস্থায় রয়েছে। তিপ্রা মথা দলের পক্ষ থেকে যদি আমরা নয়জন প্রার্থী